Tam sim no peb tuaj txog kiag, ces yawm txiv nkawd mus them nyiaj hoob haus na, ces lawv muab cov no peb haus na. Peb haus ib leeg khob na, qab kawg. Hnub no ces tuaj ua si Vaj Vias na. Tuaj ua si twb. Vaj Vias. Tsaus ntuj su pom tseeb. Ua lawv tej khoom noj no mas haib tiag tiag li, lawv tej khoom noj no kim tshaj plaws li cov hoob pw no. Qhov no ces yog khob noom pas, khob noom pas tsaus ntuj. Taws kom pom kev zog. Chaw pw, chaw pw ntawm Vaj Vias. Ua lub ko pliag hu lawm os. Tsis lub koj niam koj cov phab nab ngam los. Tsis tau tuaj pw thiab tsis kho chaw kim npaum no. Coj nej mus saib dab tsi hauv hoob nab cov. Chaw pw mas zoo tiag tiag, tej xab ab tiag tiag los. Saib lawv lub hoob nab puas zoo. Wow, lawv lub hoob nab haib tiag tiag los. Ub, xim no tshiab tshiab, xim no tsev xab ab tiag tiag. Ub, muaj qho no no thiab. Ub, qhov no da dej sav. Ub, lawv lub hoob no mas lawv laib zoo tiag tiag li lawv lub hoob no. Qhov no ces yog chaw ntxuav tes uas lawv cas tso ib co cov paj ntawm no thiab. Zoo nkauj ntawm no. Qhov ntawm no ces yog tub tso khaub ncaws qhov ntawm no. Ho qhov ntawm no ces tsau dej haus tej. Hauv no muaj lub tub yees thiab. Ces ntawm no yog chaw pw, qhov ntawm no yog sofa. Zoo nkauj tshaj plaws li. Tuaj saib sab nraum no, sab nraum no zoo nkauj tiag tiag li sab nraum no. Tom nyob ncaj kiag lub tej tsag puav no. Zoo nkauj tiag tiag, ntawm no lawv muaj rooj nraum sab nraum no thiab. Dej zoo nkauj tiag tiag li sab nraum no. Tso kom dab tag tsaws ua haib tiag no. Muab tsuas puag tim no. Tuaj ua si xwb. Qhov no dej lab xoos xwb, tab sis caij ntuj los nag lub nro xwb. Mus txog lub caij txog 30 mas ua dej tsis dab tsi xwb. No ces ib chim peb da dej hauv no. Caij laib mas laib xauj. Puag no puag tod, tab loo cas nyob puag tom no, kuv nyob nyeem ib sab. Thaum koj nkag los pw, thaum koj nkag los pw muab them. Qab tiag li cov no. Qab qab tiag. Tus no muab dej hauv tub yees los haus. Tuaj pw lawv cov tsev no ces yuav ua tau ua raws ib yam lawm. Iab mus koj. Txawj koj mas twb tseem haus dua. Cov koj yog kas fes mas dab tsi? Kas fes. Kuv tsis haus tsam ib chim kuv tsis tsaug zog. Heev tshaj plaws li. Zoo heev li yog. Ua teb chaws no mas Amelikas muab nyiaj Amelikas thiab tuaj pw tau xwb. Ib yam tso txias txias ces nws nyiam lawm. Nyob hauv, nyob hauv tsheb. Ob daim ntawd xwb pom, ob daim ntawd pom. Daim ntawd. Daim ntawd, daim ntawd nyob hauv. Muab rau lawv, lawv thiaj pub lub ne. Yog koj tsis muab daim ntawd ces lawv, tuaj haus thiab yog haus yog twg. Cawv yam li qab yam li cawv. Seb koj xav haus muaj ceem los tsis muaj ceem. Ces koj mus nrhiav tsis koj dawb cas. Koj tshiav hoob nab na. Tab maj dawb tas. Cia haus ib qho, ob qho cawv tso mas. Hnub no peb pab coob tsis coob los zem tshaj plaws. Ob tug no peb los so. Pab tom no tsis tau nyooj so li. Pab tid mas tsis nco iab xwb. Peb ua ob lub pizza thiab peb ua ib qho no peb saj no yom. Pab no noj pizza pab no na. Tuaj txog mas Vias ces tuaj saj lawv cov pizza mus qab cas. Tsis tau noj pizza dua pab no. Pab no los tseem xaiv pizza tag nrho pab no. Hais tiag tiag. Pizza, pizza. Tab tom xaj pizza. Los xaj pizza thiab qaib na. Okay, okay. Okay, so we do 112. Okay. Peb ua lub 12 thiab lub 15 na. Peb ua lub ntawm no thiab lub ntawm no. Peb noj pizza tas ces peb noj spaghetti, saj spaghetti. Qab kawg. Peb tuaj txog hmo no ces peb tuaj saj spaghetti thiab tuaj saj pizza. Peb tuaj txog lig zog ces peb tuaj, peb da dej tas ces peb tuaj saj spaghetti thiab saj pizza. Tag kis peb yuav pais ib tsis mam thaij rau nej saib nawb. Pizza, pizza.